Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Ka vakavinavinakataki tiko na bula, na veisemati, na veiciqomi tiko mai ena iwase ni noda gauna oqo. Vinaka vakalevu na yalo ni nanamaki, vinaka vakalevu na yalo ni dau wawa tiko meda dau rogoca se meda dau veitokanitaka vota voli ena vuku ni aua ni masu ena mataka nikua. Kau vakabauta ni ko ni baci waraka tale tiko na tama, na tina, cauravou kei na goneyalewa. Dua tale na gauna veivakarautaki kina na Kalou levu mai lomalagi ena mataka ni siga nidai. Sa vakabula veikidavaki tiko na noda matanitu levu, na turaga na Peresitedi, nomuni vuvale. Vakatalega kina na turaga na Prime Minister, nomuni vuvale. Kemuni taucoko na lewe ni Cabinet Ministers, nomuni vuvale. Vakatalega kina kemuni na lewe ni toni veisaqa, sega ni guilecava na lewe ni toni veisaqa, nomuni vuvale. Kemuni taucoko na lewe ni palimedi. Sa vakabula veikidavaki tiko yani ena yaca mana, yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakatalega kina vei kemuni na vakailesilesi vakamatanitu, vakailesilesi tale ga ni veikabani, o ni dau sega ni calata, o ni dau vakamuria tiko mai na gauna vaqo. Sa vakabula veikidavaki tiko yani ena mataka nikua. Nuitaki tiko ni qaravi vinaka tiko na itavi, na kena ogaoga taucoko sara. Vakatalega kina na aua oqo ni veimasulaki, o ni baci sema tiko mai kina, vakabula veikidavaki tiko yani. Yaca mana, na yaca talei, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au sega ni guilecava na yasana e 14, noda vanua lomani ko Viti, na matanitu e tolu, vanua Kubuna, Burebasaga kei na Tovata. Nomuni bula na iliuliu ni yavusa, nomuni bula turaga ni mataqali, nomuni bula o kemuni na veituraga ni koro, vei kemuni na turaga iTaukei, vei kemuni na turaga tama, na marama tina, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni na lalai. Kemuni dau sema tale tiko ga mai, vakauasivi na veisiga Vakarauwai vaqo, sa vakabula veikidavaki tiko yani na yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Mataka nikua, ia tiko beka na ikatalau, vakarau tiko beka na gole na makete, se gole beka na iteitei, se cava ga na ituvatuva na mataka nikua, au sa vakabula tiko yani. Au nuitaka tiko ni noda vata tiko na vakacegu ni Turaga ena vuku ni veiqaravi ena mataka ni siga nidai. Au vakabula tale tiko ga yani na loma ni lotu i Jisu, na taba ni were duidui eda dui lewena. Vei kemuni na veiqase levu ni soqosoqo lotu vaKarisito, na tabana levu kei na Penitiko, na lotu Wesele, na Anglican, na lotu Kavitu, vakatalega kina na Penitiko, na All Nation, na CMF, vakatalega kina na Kingdom, sega ni guilecavi na New Methodist Christian Fellowship, kemuni tale ga na veisoqosoqo lotu vaKarisito. O ni sema tiko mai na veigauna vaqo, vei kemuni na qase levu, na talatala qase ni veiwasewase, vunivola levu, vukevuke ni vunivola levu, liuliu ni veivakalotutaki, vei kemuni na italatala veitabacakacaka, na ivakatawa ni veikorokoro, vei kemuni liuliu ni veimataisoqosoqo eso, siga dina, siga tuberi, dou vunau. Ena mataka nikua au sa vakabula veikidavaki tiko yani. Taba ni were duidui o ni lewena tiko na mataka nikua, yaca mana, na yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu. Vinaka vakalevu na cuqeni itavi, vinaka vakalevu na yalodina, vinaka vakalevu na veiqaravi ena aua vinaka oqo. Vakatalega kina vei kemuni na tadou kei Viti, o ni dau sega ni guilecava, sema tiko mai na ivolamata ena Facebook ni Mai TV. Vakatalega kina ena gauna cava ga, vanua cava ga ni sema tiko mai kina. Vanua levu ko Aferika, vanua levu ko Amerika, vanua levu ko Europe, vanua levu ko Esia, vanua levu ko Australia kei Niusiladi. Kemuni na yanuyanu na veiwasa Pasifika na mataka nikua, ni sa vakabula, sa kidavaki kemuni tiko yani. Yaca mana, na yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu Karisito. So vei kemuni na qai suka tiko na cakacaka mataka nikua, yadra bogi tiko beka mai, liga ni lawa, kemuni na liga ni wau, kemuni na liga ni wau, ni tiko mai na vanua veitalasiga, mai na vanua levu ko Gola, na mataka nikua, ni sega ni dau calata tiko mai na ivolamata, ni sema tiko mai kina. So vei kemuni sa gaunisala saka ga ni veivakadeitaki, veivakayaloqaqataki ni Kalou, ni dodo tiko na ligana, tarai tiko na bula vakayalo, tabicaki tiko na bula ni qarava na Kalou. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai, vakabula veikidavaki tiko yani ena mataka talei ni siga edai, na yaca mana, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au vagolea tale tiko ga na vakavinavinaka na management ni Mai TV, na bula ni CEO, Mrs Vulaono, vakatalega kina na turaga director, Mr Stanley Simpson, kei na nomudou bula taucoko na vakailesilesi. Vinaka vakalevu na kena biu vakatikitiki dua na aua oqo ena vuku ni kena qaravi tiko ko Viti lomani ena veimasulaki. Sa ka levu na vakavinavinaka, dokai tiko kina na Kalou ena vuku ni kena tarai tiko na nomudou bula me rawa ni qaravi tiko kina ko Viti lomani kei na kena veiwekani ena vakanananu ni masu ena veigauna vaqo. Vakatalega kina na qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele Vakavoui, talatala qase Atunaisa Vosaca Vulaono, vinaka vakalevu na yalodina, vinaka vakalevu na kauwai kei na loloma kei na veinanumi, rawa ni wase tu kina na vatavata, nanumi tu kina na veisoqosoqo lotu vaKarisito eso me ra mai marautaka tiko na vakaitavi ena loma ni studio vaqo, ena dua na aua ni masu. Sa ka levu na vakavinavinaka, da vakila tiko ni toso tiko na liga ni Kalou, veiqaravi vakarautaki tiko na ko lomalagi, rawa kina ni mai cecebuya tiko kina na nodrau tini ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena vuku ni veiqaravi ni vakataotioti ni gauna oqo. Vei kemuni na wekai keitou na mataka nikua, ni baci sema tiko mai, au vakabauta ni vakarau tiko na veiulutaga eso me da baci vakarau tavosoi, masulaki ena mataka nikua. E ka dokai, e ka ni marautaki kina vei au meu na kidavaka tiko na nodrau bula na noqu itokani, e rau matataka tiko mai na isoqosoqo lotu, e rau lesi mai kina na mataka nikua me rau mai veiqaravi ena vatavata ni Miracles Do Happen ena mataka nikua. Rau na dau itokani, Reverend Tuinayau Kapaiwai, era cavutu tiko mai na koro mai Tubou, mai Lakeba, ena yasana vakaturaga o Lau. Era veiqaravi tiko na Veivueti Ministry. Dau vakayacori tiko na kaburaki tiko na nodra tabana ni veiqaravi oqo na Domo i Viti na via 6 na kaloko na veimataka ni Siga Tabu taucoko. Ra vakalewe ni vavakoso tiko ena valenilotu levu mai Kalivari na AOG ena mataka nikua. Ni bula vinaka Reverend Kapaiwai. Vinaka vakalevu na yaco mai, vinaka vakalevu na yalo ni nanamaki ni veiqaravi. Kena ikarua, nodra karua ni vulagi, o Reverend Ilias Naivalu, ra vukevuke tiko ni Vunivola Levu ena nona tabana levu na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ra cavutu tiko mai na koro mai Yalobi ena tikina se na Yalobi mai Yasawa ena yasana ko Ba. Ka ra lewena tale tu ga na isoqosoqo lotu na Wesele, se na tabana levu e Viti kei Rotuma ena mataka ni siga edai. Ra sega ni vulagi o ira ena vatavata oqo, sa balavu tiko mai na veitokani, cakacaka ni Turaga. Ni bula vinaka tale ga se Iliesa. Vinaka vakalevu na yaco mai, vinaka vakalevu na tiko rawa ena mataka nikua. Au na solia tiko na gauna oqo me rau na vakabula mada kina vei ira na vei kemuni na ivavakoso, vakabibi na lewe ni vavakoso e rua na Wesele kei na AG, kemuni dau vakamuria tale tu ga mai na Veivueti Ministry. Gauna vinaka me da rogoca kina na domodrau na nomuni mata e rau tiko rawa me rau mai veiqaravi na mataka ni siga nidai. Talatala Qase Tuinayau Kapaiwai. Malo vakalevu talatala. Ni sa yadra ni bula vinaka saka na turaga na marama, veivuvale ni sema saka tiko mai ena vatavata ni veiqaravi oqo ena gauna ni veimasulaki ena mataka nikua. Au kidavaki kemuni yaco tale i noda Turaga o Jisu. Mataka edaidai, malo vakalevu veisemati tiko mai. Kau vakayadra vakabula tiko yani ena loma ni vuvale rabailevu ena yago i Karisito, a vakatalega kina vei kemuni noqu itokani ena vatavata ni veiqaravi ni Assemblies of God e Viti kei Rotuma, Rabi kei Kioa. Ni yadra ni bula vinaka. Vakatalega kina vei kemuni na dau sema tu mai ena domo ni veivueti ena veimataka ni Siga Tabu ena veimama ni 6 ki na 7. Au gadreva meu cavuta tale ga kina na vakavinavinaka vakalevu, vakalevu sara ena noda dau veitokani ka veitomani tu na rarama ni vosa ni Kalou tabei cake tu ki na noda bula ni vakabauta ena gauna bolebole veiveisau totolo sara eda bula curuma donumaka tiko qo. Malo vakalevu talatala na veisureti eda mai duavata tiko kina ena vatavata ni veiqaravi oqo. Marau tale ga ni mai sotava tiko na noqu itokani, na italatala Qase Lesa Naivalu ena mataka nikua. Dau rogoca tu ga na yacadra, eda mai sota tiko dua na vatavata oqo. Sa ka talei kina na vakavinavinaka ena mataka edaidai. Malo vakalevu. Vinaka vakalevu, Talatala Qase Tui, totoka vakaoti na kena ya. Au na sureti tiko na bula i Talatala Qase Iliesa Naivalu ena dua mada na nodra vakabula ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu, ni sa bula vinaka na noda ivavakoso, lewe ni lotu Wesele, vakakina na veitokani, lewe ni lotu vaKarisito taucoko ena noda vanua. Vakavinavinaka na noda siteseni qo, vei rau na turaga, marama, veiwatini, qase levu, vaka tale ga kina na matatimi ni veiqaravi ka dola tiko kina e dua na buturara qo, me tekivu mai na veitauvi ni mate qo na COVID, ka keimami sureti kina na mata mai na veisoqosoqo lotu me keimami dau mai veitokani. Dua na gauna vinaka neimami mai veitokani ka duavata ena neimami masumasu vata vua na Kalou. E dua bulu ga na Kalou, ia eda sa veitikina yadua kina, ka sega ni keimami dau vakabekataka na nona dau rogoca na veimasulaki ni ra duavata na tamata ni Kalou mai na veisoqosoqo lotu duidui era gole mai kina. Vakavinavinaka vakalevu ka sa kidavaki kemuni tale tiko ga ena yaca ni Kalou na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu, Talatala Qase Naivalu, totoka vakaoti. Au kila ni ra tiko mai Yasavara, mai Tavua, ena vuku ni tuvatuva ni lotu na tabana levu, ra yaco tiko mai na bogi me ra mai tiko rawa na mataka nikua. Sa ka levu na vakavinavinaka, doka tiko kina na Kalou ena vuku ni itavi vakarau me keitou na qarava ena mataka ni siga edai. Vei kemuni na veiwekani, vakarau tiko na kena ivalavala ga na masulaki liu na vanua, na lotu kei na matanitu. Keitou na veivuke tiko na veimasulaki ena vuku ni tolu na ulutaga ya. Ni bera ni tou na qai vakayaco tiko yani na veiulutaga o ni sa baci vakavakarau tiko mai kina ena mataka ni siga nidai. Au na sureta tiko na bula nei Talatala Qase Tui me na tekivuna tiko vei keda na ulutaga ni vanua. Na qai tarava tiko mo Talatala Qase Naivalu ena lotu, au sa na qai mai cavara tiko yani ena matanitu na mataka ni siga nidai. Sa vinaka meda sa qarava na Kalou ena masu. Keimami sa cabe vei kemuni na neimami Kalou. Kalou sa bula, Kalou sa dina, Kalou sa tudei ka taumudu. Na Kalou ka kaya na nomuni vosa. Ko i kemuni na Kalou i Eparama, i Aisake, i Jekope. Na Kalou sa dau maroroya na nona vosa ni yalayala vei ira na nomuni tamata. Tou dabe edaidai Turaga me keitou matataka na neimami vanua ki vei kemuni. Ka kaya na nomuni vosa ni ko ni sa dau vakalakala daligamuni, ni rogoca na nodra tagi na luvemuni. Taga edaidai Turaga sa ka talei kina ni rawa ni keimami mai sema duavata ena vatavata oqo. Me keimami kacivi kemuni na neimami Kalou. Nodra Kalou na neimami qase, na nodra Kalou era sa liu yani. Ko ni neimami Kalou tiko edaidai. Keimami via vakatusa vata edaidai ni ko kemuni na neimami Kalou e Viti. Keimami sa vakarokoroko vei kemuni. Kalou sa dina. Kalou e kaya na nomuni vosa, na nomuni vosa sa vakataudeitaki mai lomalagi Turaga me sega ni oti rawa. Ka kaya na nomuni vosa kevaka era sa vakamalumalumutaki ira, ko ira na noqu tamata era sa vakatokai ena yacaqu. Mami vakavinavinaka ni keimami kila na vanua oqo e tadu mai kina na waqa ni bula, na waqa i Karisito. Keimami sa mai marautaka tiko na kena bula, veivakararamataki. Vueti keimami mai Turaga dua na ilakolako balavu me yacova tiko mai na mataka edaidai. Dina ga sa levu na ka e tarai keimami tiko Turaga. Ka sa vaka e dau dina sara ni sa vagolei keimami tani mai vei kemuni. Keimami yalo vakacegu ni kaya na nomuni vosa, ni ko i kemuni na Kalou sa dau vosa vei ira na qase na sala e vuqa kei na ivalavala e vuqa. Keimami sa vakaio edaidai ni keimami kila kemuni sa vosa tiko vei Viti ena mataka ni siga oqo, na veika taucoko sara sa tarai keimami tiko. Keimami sa yalo vakacegu kina ni keimami kila na nomuni loloma Jiova na Kalou ni lewe vuqa sa yacova na itabatamata kece ga. Sa yacovi keimami tiko na kida ni mataka vou edaidai. Keimami sa dabe na nomuni serau me keimami sa veinanumi vei kemuni. Keimami sa nanuma na neimami bula vakavanua, loma ni vuvale vakavanua ka keimami sema tu ena kena dra, ena kena veiwekani edaidai. Keimami sa nanuma na vuvale levu Turaga edaidai, na vuvale mai Kubuna, na kena itikotiko vakaturaga kei ira na kena matavuvale era sa sema vata kina. Keimami sa nanuma vei kemuni ena mataka oqo na vuvale levu Turaga edaidai mai Burebasaga, na kena itikotiko vakaturaga, na kena veiwekani era sa sema na kena dra edaidai. A vaka sara tale ga kina Turaga na kena vuvale levu na Buinamasewa, e Cakaudrove, Bua, Macuata kei na Yatu Lau. Keimami vakarokoroko vei kemuni ena mataka edaidai. Keimami sa nanuma tale ga Turaga vei kemuni kena veimatavuvale vakayasana. Keimami sa nanuma vei kemuni na vanua vakaturaga o Cakaudrove, Bua kei Macuata. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou, nodra bula, ko ira sa dabeca na idabedabe, imadamada ni neimami veiliutaki na vanua vakaturaga oqo. Keimami sa vakacabori ira vei kemuni. Keimami sa kerea Turaga me ra sa sobu vei ira na vuku, na yalomatua, lewa matau, na lewa vinaka, na lewa dodonu, ni ra sa matataki kemuni tiko na Kalou. Keimami sa kerea tale ga Turaga me sa cila mai na nomuni rarama, sobu mai na nomuni loloma, me drodrova Turaga na vanua, ka vakabulai ko ira na kena lewe ni vanua me ra bula vei kemuni. Keimami nanuma na kena veibolebole eso sa tu, kena vatavata ni veivakatorocaketaki, na vuli, na kena veigacagaca taucoko na neimami Kalou. Keimami sa kerea Turaga na yaca i Jisu. Ka na nomuni vosa ni ra sa veiliutaki na yalododonu, sa totoka kina ka vuetaki na neimami vanua. Keimami sa vakaroro vei kemuni, keimami sa masulaka na veisasaga taucoko sara sa koto e loma ni vanua e tolu oqo. Keimami sa kerea na nomuni veivuke na neimami Kalou. Keimami sa cabora vei kemuni na yasana o Ra, na yasana o Ba. Keimami sa tataunaka vaka kina ki vei kemuni ena yaca i Jisu edaidai. Keimami sa kerea tale ga vei kemuni na Kalou, vinaka vakalevu veivakayadrati vakayalo ko ni sa cakava tiko. Keimami sa kerea vaka kina na Kalou nodra bolebole kei na tuvatuvanaki ni ka ni veivakatorocaketaki me tubu cake kina na neimami vanua vakaturaga oqo. Keimami sa kerea na nomuni veivuke na neimami Kalou. E dina na nomuni vosa Turaga ni keimami vakarogotaka vei kemuni na neimami sala kece ga. Ko ni sa yalataka oti tu na Kalou, ni na vakadodonutaka na neimami lakolako. Keimami sa masulaka kina Turaga na yasana e rua oqo na Kalou, ni ko ni na veivuke, vakatakilai kemuni kina edaidai. Yasana vakaturaga o Nadroga, o Navosa, Serua kei Namosi, keimami sa masulaka vei kemuni ena yaca i Jisu. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula ko ira sa imadamada tiko ni neimami vanua vakaturaga oqo. Keimami sa kerea na nomuni veivuke na Kalou ena yaca i Jisu, ni vukei ira, vakaukauwataki ira me cila mai na rarama, vakatucaketaki na vakabauta, me ra kila ni ko i kemuni Jiova na neimami ulunivanua. Sa dau taka tu ga mai kina na neimami vurevure ka neimami vunivuni tale ga. Vinaka vakalevu Tamai keimami, keimami sa tataunaka na vanua vakaturaga o Rotuma edaidai. Keimami sa tataunaki ira, o ira na kena iliuliu vakavanua. Keimami kerea na neimami Kalou, na nodra bolebole tale ga sa tu, kei na ka ni veivakatorocaketaki sa nanumi me qaravi. Keimami rai vata vei kemuni na Kalou. Turaga, keimami via vakatusa, kemuni sa rauti keimami vakavinaka. Keimami sa masulaki ira vei kemuni edaidai. Keimami tataunaka Turaga na yasana vakaturaga o Naitasiri, Tailevu vata kei Rewa. Keimami masulaki ira, o ira na turaga bale, marama bale, era sa imadamada tiko ena vanua vakaturaga oqo. Keimami sa nanumi ira vei kemuni. Keimami curuma tu e dua na gauna ni bolebole, na tatadra Turaga sa tu. Keimami rai vei kemuni na Kalou. Keimami kerea me ra sa tarai na nodra bula, ka laveti na yalodra me ra kila na vakacava na vakararavi vei kemuni. Turaga, ni takoso na Kalou ena nomuni sala vakataki kemuni, ka vueta na bula, vueta na vanua, ena bula ni vakararavi ka ko ni sa vakaliuci kina na neimami Kalou. Keimami nanuma na yasana vakaturaga o Lomaiviti, yasana vakaturaga o Lau. Keimami sa masulaka vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa kerea ena yaca i Jisu, mo ni sa veivuke na Kalou, a tu vata tu na nodra bolebole. Keimami yalo vakacegu ni keimami kila ko i kemuni na Kalou sa Kalou ni veitabatamata kece ga. Sa sega ni dau lekaleka na ligamuni mo ni veitalevi vei keimami, ni keimami vakararavi vei kemuni edaidai. Keimami nanuma tale ga vei kemuni Turaga na veivuvale vakakawatamata, keimami sa mai oloni vata vakavuvale e Viti edaidai. Keimami sa nanumi keimami vei kemuni. Jiova na neimami Kalou, keimami sa kerea na kena vunautaki tiko na nomuni vosa, me sa cila tale ga ena veirarama ki na mata ni yalodra, me ra mai kunea tale ga na Kalou koya ka vueti Viti mai, ka kauti keimami mai me yacova tiko mai na mataka vinaka ni siga edaidai. Keimami sa yalo vakacegu, keimami vakavinavinaka ni keimami kila Turaga ni ko i kemuni ga sa neimami vunivuni ka neimami drodro ena mataka edaidai. Keimami nanuma na yasana vakaturaga o Namosi, keimami sa cabori ira vakakina ki vei kemuni. Keimami tataunaki ira vei kemuni Turaga edaidai, o ira na neimami madamada ni vanua vakaturaga oqo, mo ni sa nodra ivotavota tale ga ena mataka ni siga edaidai. Keimami nanumi ira tale ga era sotava tu na dredre na neimami vanua. Keimami sa nanumi ira vei kemuni na Kalou. Ka na nomuni vosa Turaga, e vakavakaruru kaukauwa ko Jiova na siga ni rarawa, ko ni sa kilai ira era sa vakararavi vei kemuni. Turaga, oqo na neimami masu, keimami sa vakaiotaka ka domoduataka vata me keimami sa vakacabori Viti ena kena vuvale vakavanua, me sa nomuni na neimami Kalou, mo ni vakaturagataki tiko ga ena vanua oqo. Keimami masu, keimami vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula duadua ga. Emeni. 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 Keimami veitomani tiko na Kalou ena veimasulaki oqo. Keimami vakavinavinaka ni ko ni sa rogoci keimami tiko. Kemuni na Kalou ko ni sa bula, na Kalou ko ni sa tiko. Keimami vakavinavinaka ka kalougata vakalevu na veisoqosoqo lotu kei na neimami mai vakabauti kemuni ka tauri kemuni mo ni neimami Kalou. Vakavinavinakataki ni vanua o Viti mai vei ira na tukai keimami, neimami qase e liu era vakaio na Kalou me ra ciqomi kemuni ena vanua oqo. Era vakatikori kemuni me o Viti me itutu ni yavamuni. Keimami sa mai dua bau tiko na Kalou na veisoqosoqo lotu vaKarisito. Keimami sa tiko e Viti edaidai. Keimami vakavinavinaka vakalevu ena nomuni veivakararamataki ena veigaunisala duidui ko ni vakayagataki ira kina na nomuni italai. Era duri kina na veisoqosoqo lotu ena vanua oqo na Kalou. Keimami sa vakararavitaka kina na neimami bula ni vakabauti kemuni. Veisoqosoqo lotu lelevu kece ena mainline churches, ka vakakina veisoqosoqo lotu lelevu ena Pentecostal, ka vakakina vei ira era qai duri vou se ra tauyavu vou ena veigauna oqo e muri. Keimami sa cabora vata tiko na Kalou na neimami bula ki na qeteqete ni ligamuni. Keimami masuta na veituberi, na veiceguvi ena veiliutaki ni nomuni Yalo Tabu. Na Kalou, ko Viti sa laveti ena nomuni serau. Ko Viti sa tataunaki vei kemuni. Keimami sa vakananumi kemuni na neimami Kalou, ni kakua ni vakanadakui Viti. Ni vakataudeitaka tiko na Kalou na nomuni digitaka na vanua oqo me vakacaberi kina na kosipeli ni tukutuku vinaka ni Luvemuni, na Gone Turaga o Jisu Karisito, ka vakararamataki, sega ena iyau, sega ena iyaragi, sega ena vuku, sega ena vakasama. Io, na nomuni vosa ga kei na nomuni rarama na neimami Kalou. Keimami sa vakanuinui kina Mo ni yalololoma na Kalou, so vei keimami sega ni se veikilai, ia keimami sa kila ni keimami kilai vakavinaka kece tiko mai vei kemuni. Ni yalololoma na Kalou, ni vakataudeitaki keimami, ka me keimami vakaukauwataka na itavi ni veiqaravi me baleti ira na neimami dui vavakoso ka vakauasivi ko ira era se bera ni kilai kemuni. Sa i koya na inaki ni lotu na neimami Kalou. Keimami sa vakararavitaka kina nodra bula kece sara na veiliutaki, o ira era qase levu, o ira era peresitedi, o ira vunivola levu, o ira era vunivola levu, o ira na dauveiqaravi ena veitabana duidui, ena veivakalotutaki, ena bula raraba, ena veisoqosoqo lotu. Ka keimami yagomuni tiko e vuravura na Kalou, na kena qaravi na vuravura keimami sa bula kina. Keimami sa nuinui tiko na Kalou ni vakaduavatataki keimami ena vakabauta, me vaka na nomuni masu, na masu balavu o ni a cavuta ena Joni wase 17, ena nomuni tagica na Tamamuni me ra sa duabau me vaka edaru sa duabau, Tamaqu. Ni vakaduavatataki keimami ena vakabauta, ni vakaduavatataki keimami ena kena sagai na Kalou me ra vakabulai vakayalo na lewe ni vanua oqo, me ra lako yani ka ra kau yani ki na nomuni matanitu, ka yaco na Kalou me ra susugi ka ra tubu cake ena veivakabulai sa mai vei kemuni, sega ena kaukauwa vakatamata se na cakacaka ni vu ni ca na tevoro, ia me ra sa vakabulai duadua ga ena nomuni kaukauwa vakalou. Keimami sa nuitaki kemuni kina na Kalou na veiqaravi duidui keimami veiqaravi kina, sega wale ga e Viti, vaka tale ga kina o ira na neimami lewe ni vavakoso kei na nomuni matatalai era sa biuti Viti ka ra veiqaravi ki na veivanua duidui ena veiyasai vuravura. Keimami kila na Kalou ni so era tiko ena vanua levu o Aferika, na vanua vaka-Esia, na vanua vakakomunisi eso. Keimami vakavinavinaka vakalevu na Kalou ka vakauasivi vei ira era vakabauti kemuni, era tu ena veimataivalu ena veivanua mai na tokalau e loma, mai Peritania, mai Jamani kei na veivanua duidui era dui tiko kina na Kalou. Keimami sa veivakamasuti na Kalou vei kemuni mo ni yalololoma ni vakaduavatataki keimami, se keimami tiko e Viti, se keimami tiko mai vanua tani. Keimami sa duabau me kilai na kai Viti na Kalou ena nona vakabauta, me kilai na kai Viti ena nona vakabauti kemuni, me kilai na yacamuni ena neimami dui bula, ka vaka kina na neimami vosa kei na neimami ivalavala. Keimami sa vakararavitaka na veiqaravi vakayalo kece sara, na ituvatuva, na tuvatuva ka e vakayacori ena veisoqosoqo lotu. Ni yalololoma, ni bauta ka vakamanataka na Kalou me sauvaki kina na lomamuni, na nomuni kaukauwa. Ni ceguvi keimami tiko vakatautauvata na Kalou, me keimami kila ni sa sega ni rawa ena kaukauwa, ia sa rawa ga ena Yalomuni Jiova na neimami Kalou. Keimami sa nuitaki kemuni kina ka gadrevi kemuni kina. Ni vakamikamicataka na veiqaravi kei kemuni. Ni dre tiko ko vuravura ena kena veisiwati na Kalou ena veika e vakavurea, ka dre tale tu ga na vu ni ca na Kalou ena veisiga ni neimami bula. Keimami kerea mo ni taqomaki keimami, maroroi keimami, ka vakataudeitaka vei ira era veiliutaki ena veisoqosoqo lotu na Kalou. Ni sega tale ni dua na ka e vinaka, e sega tale ni dua na ka e tawamudu me vaka na tawamudu ni bula vakayalo vata kei kemuni. Ni oti na neimami bula eke, keimami tiko ena nomuni matanitu, ka veiraimata vakayalo kei kemuni. Keimami vakaivotavota ena marau tawa cava, na sautu vakayalo, na vakacegu ni vakacegu, na shalom, sa taka ga mai vei kemuni. Keimami sa nuitaki kemuni kina ka gadrevi kemuni ena yaca i Jisu Karisito ga, na Luvemuni, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. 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 Jiova, keimami nanuma vei kemuni na nomuni matanitu, na vanua lomani ko Viti ena mataka edaidai. Na kena veiliutaki, na nona bula na peresitedi, na nona vuvale, na prime minister, na nona vuvale, na nodratou bula na vakailesilesi, o ni matanitu, Turaga na Kalou, na cabinet ministers, ira na lewe ni tolo ni veisaqa, ira kece na veiqaravi, na liga ni vakailesilesi, na liga ni wau, na liga ni lawa, ira na vuniwai, na nasi, qasenivuli, ira kece na tabana ni veiqaravi ni matanitu duidui eso. Au sa masulaka, au sa cabora ki vei kemuni ena mataka ni siga edai. Turaga, vinaka vakalevu Turaga na Kalou, o kemuni e nomuni na matanitu kece ga. O kemuni lewa na ka kece ga, e vakatau vei kemuni na lewa, ko ni sa lewa na ka kece ga. Vinaka vakalevu ena mataka nikua. Keimami sa masu, keimami vakanuinui tiko vei kemuni Turaga. Ena vuku Turaga na Kalou, me ni na raica Turaga na Kalou na veiqaravi, me lelevu e lalai. Na veiqaravi, na kena veitagede duidui eso. Na veiqaravi Turaga na Kalou, koya e kilai, koya e sega ni kilai. Na ka vuni, na ka lo. Na ka kece Turaga, sega ni dua na ka e vuni rawa e matamuni. Vinaka vakalevu ena mataka nikua. Keitou sa mai kina tamata, keitou lesi na vatavata oqo ena mataka nidai. Me keitou cabori Viti vakadua tale ki vei kemuni na veiqaravi, na tabana ni matanitu. Baleta ni dina nomuni vosa ko ni kaya, o ira sa turaga tu, era sa mai vei kemuni Turaga. O vinaka vakalevu ena mataka nikua. Ni Turaga Turaga na keimami kila era sega ni dabe kea, na itutu ni veiliutaki era dabe kina baleta nodra via dabe kina. Kemuni via lesi kea, e sega tale ni vakacalaka nodra dabe kea. O kemuni kila na ka e veiganiti, kemuni kila tale ga na ka e rawa ni ra veiqaravi kina ena mataka nikua. Au masu na noqu Kalou me ra qai nanuma deivaki. Turaga na Kalou, me ra nanuma deivaka tiko Turaga. Ni o kemuni dolava na katuba, o kemuni vakatara me ra dabe ena itutu ni veiliutaki eso. Tamaqu, au sa masu, au sa cabora ki vei kemuni na kena itutu cecere duadua me kauta sobu sara ki ra. Vei ira na draiva, vei ira na dau ni talai, vei ira na dau ni sasamaki. O Turaga na Kalou, na kabani kei na matanitu, au sa cabora ki vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edai. Turaga, ni qai veivuke Turaga. Au sa masu noqu Kalou, baleta na dina nomuni vosa keitou ravi kina na mataka nikua e kaya, o Turaga na Kalou, sa kalougata na mataqali Turaga na Kalou, na matanitu ni sa digitaka me nomuni, kei na mataqali e sa vakararavi ki vei kemuni, se sa nomuni votavota ena mataka talei ni siga edai. Au sa masu Turaga na Kalou, ni keitou ravi ga na dina nomuni vosa, keitou duri na dina nomuni vosa Turaga. Baleta e kaya ni ka dina nomuni vosa, Aisea kei na wase e 9 tikina e 6, o na matanitu e koto ena usuusu ni tabamuni, na lewa ni matanitu kece ga e nomuni tiko na mataka ni siga edai. Tamaqu, ni qai veivuke. Sega ni vakacalaka na kena cici o matanitu ko Viti Turaga. O na tugalala na 1970, na kena tekivu tauyavu mai na sasaga ya, yacova tiko na mataka nikua. Tamaqu, na medre, na dredre, na vereverea, na vakaveitalia, na ka kece oqo o kemuni kila vakavinaka tu na neimami Kalou. O ni kila tale ga e sega na kadua na vinaka, na taucoko, o Turaga na Kalou, na kena biu vakamatau, na kena tuvai vakavinaka Turaga, na kena toso, o na kena tuva vakavinaka na cakacaka ni lomamuni, na loma ni matanitu ko Viti. Tamaqu, e matata tale tu ga ki vei kemuni ena mataka talei ni siga. Au sa masu na veiqaravi kei na tuvatuva kece vakailavo, vakacakacaka, vakaveiqaravi. Au sa masulaka Turaga. E sega ni dua na ka o ni leqa kina. Akeai kei na wase e 2 tikina e 7 Turaga na Kalou, e nomuni na siliva, e nomuni na koula. Na ka kece, sega ni dua na ka keimami leqataka. Ia Turaga na Kalou, au sa masulaka na bula vei kemuni na mataka nikua. Bula kece na itutu vakaveiliutaki, me ra qai kila, me ra qai nanuma, o Turaga, me ra qai liaca tiko Turaga ni bula tiko e dua na Kalou, ko e rawata na ka kece ga. Turaga, au sa masu, tu saqati, cavuraki Turaga na Kalou na yalo vakaveitalia, na yalo Turaga ni dokadoka, na viavialevu, na qaciqacia, na yalo sega ni vaka na lomamuni Turaga, na yalo ni kila vata, na yalo ni cakacaka vakabutobuto, na yalo Turaga na Kalou ni sega ni dodonu, sega ni savasava, sega ni vakalou. Cavuraki, cavuivuvutaki nomuni bukawaqa ni vakama, ni vakarusa. O Turaga, vaqeavutaki na mataka talei ni siga edai. Caka na lomamuni na loma ni matanitu ko Viti, me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Sega ni vakacalaka na kena nanumi tiko me dua vei iratou na tolu na ulutaga oqo na matanitu, me cabori tiko vei kemuni ena veigauna kece Turaga. Keimami na masulaka, keimami na sega ni guce kina, me cabori tiko ga ki vei kemuni Turaga. Baleta na matanitu Turaga, na ka taucoko baleta na kena cicivaki, ka taucoko baleta na kena ogaogataki, o i kemuni na kena lewa, o i kemuni na kena icavacava saka tale ga ena mataka talei ni siga. Ni qai veivuke Turaga. Baleta ko Viti na sega ni bula na veivuke lako mai vanua tani. Ko Viti na sega ni bula veivuke lako mai, o Turaga, na vakailavo, se mani vakacava, na levu ni yaya, na levu ni usana, e tala mai Turaga na Kalou. Ko vukataki mai, ko sokotaki mai Tamaqu. Ena sega ni bula ko Viti ya Turaga. Ko Viti Turaga, a mai lutu na moto, a mai boko na lovo, baleta na rarama ni vosa ni Kalou. Rau cabe ka mai kina o William Korosi kei Tevita Kakili. O Turaga na Kalou, sega ni ka ni veivakatorocaketaki, e sega ni vuku, e sega ni kila ka, e sega ni dua tale ka ni vuravura oqo. Turaga, na vosa ga ni Kalou Turaga. Ko oqo ko moici Viti, ko tuliraki Viti, ko vakadaberi Viti Turaga na kena idabedabe donu, dei, e vakalou. E rawa ni toso ga kina na cakacaka ni lomamuni ena ivakataotioti ni gauna oqo. Tamaqu, keimami sa mai bula vakawatamata, vakamatatamata. Keimami sa vulica na cava na bula ni cakacaka vata. Keimami sa mai vulica na cava na bula Turaga na Kalou, ni keimami veimaroroi, ni keimami qai sasaga ena dua na sasaga yaga e vakalou Turaga, me vakayacori ga kina na lomamuni. Ni qai vukei keimami, solia vei keimami na kena yalo, na kena draki ni vakarautaka. O Turaga, me keimami na dau nanuma tiko ga Turaga, se mani vakacava na ka kece Turaga, e sega tale ni dua na Kalou e tautauvata kei kemuni Jiova, na Kalou levu ga, na Tama i Jisu Karisito. O yaca ni neimami Turaga ni vakabula Turaga, ko vakararamataki Viti Turaga, qai vakacabera Turaga na Kalou na kena cagi ni veisau Turaga, qai vakavudera tale ga Turaga na Kalou na vuku, na yalomatua, na lomakasa, na kila ka. De lakolako Turaga na Kalou, sa sakitaki ira, sa boletaki ira Tamaqu na tamata ena vuku ni ka e vulici mai na koronivuli veivakatorocaketaki Turaga. E sega ni ca na vuku, sega ni ca na vuli Turaga, e ca ga ni gauna e yali kina na ka ni Kalou. E ca ga Turaga na gauna e sega ni vakaliuci kina na Kalou. Ena sega ni taucoko na gauna e yali kina Turaga na lomani kemuni kei na maroroi nomuni savasava. Au masu na noqu Kalou Turaga, kevaka eso Turaga na Kalou sega nanuma saka dua na ka Tamaqu, nikua me ra kila Turaga ni sega ni vakacalaka na ka o ni a kaya vei Nepukanesa Turaga. 7 na yabaki Turaga na Kalou, na nona bula voli vaka na manumanu. Oti e vitu vinaka na vola gauna Turaga, ni qai lesu tale vua na Yalo ni Kalou Turaga, me rawa ni qai vakadinadinataka, vakatusa o koya me kakua tale ni dua na kalou e Papiloni, o ko Jiova duadua ga. Ena mataka talei ni siga edai Turaga, ni veivuke, e se liwa na nona kena matanitu, se cadra na nona kena matanisiga, me kakua ni rawarawa ni neimami guilecava ni dua na Kalou ka vakavuna, ka vakavuna na veisau, ka vakavuna na vinaka, ka vakavuna na tiko vinaka na taucoko, ka vakavuna tu Turaga na Kalou ni keimami vatu oqo, baleti kemuni Jiova na Kalou ni vuqa, ena mataka talei dina. E loma ni matamuni Turaga na Kalou. Sa vaka Turaga na Kalou, o Turaga na Kalou, na cila ni siga levu, siga levu tutu na matamuni Turaga na Kalou. Na mata, e loma ni matamuni sa vaka Turaga na caudre ni bukawaqa. Tamaqu, me qai wanonovi Viti matua Turaga. Na kena veiqaravi taucoko Turaga. Me kakua ni dua na ka vakacalakataki. Me keimami kila ni bula ko Viti, ni sa bula neimami Kalou ko Jiova. Ena mataka talei dina. Oqo na neimami masu Turaga na Kalou. Sa vakavinavinakataki vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu na ulutaga ni vanua, na lotu kei na matanitu. Vakarokorokotaki na yacamuni. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vakabula veikidavaki tale yani vakadua ena mataka ni siga edai. Vei kemuni na qai sema tiko mai ena iwase ni gauna oqo. Vakarau tiko beka na ulutaga me tavusoi, me na masulaki, vakarau tiko beka na ulutaga me na qaravi ena mataka nikua. Vakadua tale au vakabula veikidavaki tiko yani ena yaca mana, na yaca sau ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na naba mo ni qiri tu mai kina, 3317199, 3317199. Rawa ni o text tale tiko ga mai na 9274877 na Voda. Vakatale kina 7243909 na Digi. Rawa ni o qiri se o text mai kina ena mataka ni siga edai. Ia, ni bera ya, au na solia tiko dua na gauna, loma ni 2 ki na 3 miniti vei rau na noda vulagi, noda itokani, me rau na veiwasei mada na mataka nikua na cava e biuta tiko vei rau na Kalou na Yalo Tabu ena vuku ni tuvatuva ni mataka ni siga edai. Talatala Qase Tui, mataka vinaka oqo. Bula vakalevu talatala. Au vakanananu tiko na vica na gauna sa oti oqo me yacova tiko mai na mataka nikua. Au vakananuma tiko na nona vosa vei au dua na noqu qase lotu. Qai cavuta vaqo o koya na vosa oqo. Na leqa ni tamata sega ni baleta ni sotava na leqa. Baleta na leqa e tiki tiko ni noda bula tabu na tamata. Ia qai vaqo o koya. Na leqa ni tamata, ni sa sotava na leqa, qai sega ni kila o koya na vanua me lako kina. Au cavuta ya, meu cavuta kina oqo. Vica na gauna sa oti au vakarogo tiko dua na lotu kaburaki. Au marau kina niu raica na turaga talatala Gladys Eliasa. Qai vunautaka o koya na ivunau oqo, sega vakadua ni guilecava me yacova tiko na siga nikua. Qai cavuta o koya na tiki ni Vola Tabu rawarawa sara. Na cavuta na Turaga, dou lako mai vei au. Kemudou vakadua ga sa oca. Qai sereka o koya, qai misika o koya na tiki ni Vola Tabu. Sa dua na ka na noqu marautaka. Noqu marautaka na dina e tiko kina. Kemudou kece ga sa oca ka colata na icolacola bibi. Ia. Na tamata tabu yani ena veisiga, o na sega ni rawa ni kaya vei au ni sega ni tiko dua na nona icolacola. Kei na vakasama e wasea o koya na lotu kaburaki ya, a dua na ka na kena maleka e yaloqu. Ni vosota talatala, au qai lai vunautaka tale ga na ivunau ya. Sa dua na ka na kena tali e yaloqu, sa rui rawarawa sara. Au kaya saka kina ni kosipeli se na itukutuku vinaka, sa rui rawarawa sara. Sa rui rawarawa sara ni biu ga vakamatau me vakaikanakana vinaka, me vaka ga na nona inaki na Turaga. Ni o koya ga na madrai ni bula. E tukuna o koya, ko sa kania na lewequ ka gunuva noqu dra. Qai cavuta o koya na vosa oqo. E rawata sara ga, sega ni rawata wale ga na bula. Bula taumudu sara ga. Sa rui rawarawa. Na nodra vunau tiko na turaga talatala qase na yakavi ni siga. Au sega ni vola notes. Au tiloma taucoko na lewe ni vunau ya. Na kena maleka ki yaloqu. E qai vaka tiko oqo na yaloqu. Me vukei au na Turaga. Me vaka sara ga oqo na irairai ga ni kena soli na kosipeli. Vakarawarawa, vakararama. Me rawarawa ga vei koya, koya ka vakarorogo tiko ya. Me rawa ni taura, ni sotava koya na nona leqa, ena loma ni nona leqa. Qai lako mai vei koya, koya tiko vaka na iwali ni leqa. Ya na tikina au via wasea vakalekaleka. Au via kaya kina vei kemudou na vakarorogo tiko mai ena vatavata ni veiqaravi oqo. Eda sotava tiko dua na gauna ni bolebole. E sega ni rawa ni dua vei keda oqo e levea se calata. Eda vakaivotavota taucoko sara tu kina. Ia, kaya vei keda na vosa ni Kalou, e tiko ga e yasada na Kalou. E tiko sara ga e yasada. Ena vatavata ga ni bolebole ka ko curuma, o sotava tiko oqo, na masu sa lako yani, ena loma ga ni soro ni tei ni vakabauta lailai. Koya ka tiko oqori. Ni ko kaciva kina na Kalou me vaka na ivunau ko kaya tiko oqo, e lako ga mai vua. O koya sara ga vakataki koya, e kaya o koya, o yau solia vei kemudou na vakacegu. Oqo e sa levu na veimatamataka, matanikatuba e sa ciciva tabu ena tamata, e. E kada vakaia ka lako vakaia, e. E tiko ga o koya. E tiko ga o koya. Koya kaya o koya vakataki koya, ko i au na katuba. Koya sa curu kina, e. Tukuna o koya ena curu mai, na dau curu yani. Qai kunea na kakana. Malo vakalevu turaga talatala. Malo vakalevu a ivunau ya. E sa maleka, e vakaikanakana sara ga. Ia. Au kaya kina ni ko vakarorogo tiko mai ena siga levu nikua. Ka vaka ko curuma tu beka so na draki ya. Vaka ko vakatara e so na veitutu ni katuba e so. Vaka ko lako yani e lailai ni colacola, lesu mai, ogaoga. Ko lesu vata mai kei na omu ogaoga. Tawa lako sobu i colacola, e levu cake tale omu ogaoga. Kena levu tale ga ni colacola talatala sa tu qo, e dau rawa wavoki ga kina. Ia o koya vakataki koya, koya ka tu cake tiko qo, kaya o koya, lako mai vei au. E vunautaka vakamalua na turaga talatala. E vaka ga e talanoa toka ga. E toka ga, dou lako mai vei au. Sa qai sereka toka ko na icolacola ni matanitu o Roma, o tu na gauna ya. Ko na soli vakacavacava, a ona ia, a ona mai, e. Ia tamata qai veikadaki tiko, qai tu cake o koya ena maliwa sara ga ni bolebole ya. Qai kaya o koya, dou lako mai vei au. Ko i au vakacegui kemudou. Koya beka ga au via wasea. Vinaka vakalevu sara. Totoka vakaoti na kena. Na veiwekani, sa dua na ka taleitaki baleta na sega wale ni vatavata ni masu. Era gole tiko mai na ilesilesi, na vulagi me ra mai vakaitavi. Me veivakayaloqaqataki tale ga. Veivakayaloqaqataki, veivakadeitaki, se veivakatodeitaki. Baleta vuravura ni leqa da tiko kina. Sega ni dua ena galala mai na leqa, vuravura ni dredre. E se kevaka o sega ni o leqa, ia, vaka vei au sa agilosi, mo sa ka ga mo sa liu yani i lomalagi. Baleta vuravura oqo e tiko ga kina na vuravura ni leqa. E ka totoka tale ga na leqa, baleta e dua na ka e siviraki keda, meda kila tale ga, kua vakadua tale ga ni gugulecava ni vuravura oqo e nona na Kalou. E bulia na Kalou, o koya tale ga na iwali ga ni leqa eda lako curuma ena mataka ni siga edai. Dua mada nomuni vakadeitaki tale ga se Iliasa Naivalu ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu, au vinaka na tikina e wasea na itokani. O yau vawilika toka na mataka nikua. Na dautulitukuli, ko na ke koto ena Jeremaia wase 18, e? 18, dina. Kaya na Kalou vei Jeremaia, lako sobu mada vua na dautulitukuli. E sega ni tukuna o koya lako lai vukei koya, se me lako mada ga me lai duri tu. Na Kalou e dau vakayacora eso na ka, visualize, e? Eda raica mai na vosa balavu tiko, e? A lai duri tiko, sa qai raica tiko na Jeremaia na parofita. Ni o koya na dautulitukuli sa, ko na bilo via bulia tiko, e? Da kila na ka e oti e ca i ligana, oti se baci bulia vou tale, bulia vou tale. E talei vei au, baleta ni vica na vakasama e koto. Kena ibalebale na tete, e cataki koya ga vakai koya, e ligai koya na dautulitukuli. Dua ya. Kena ikarua, e tu vua na dautulitukuli na lewa kei na kaukauwa me bulia vakavinaka tale, se me vakacataka. Sa dina. Vakacataka na ka qai bulia vou tale. Kena ikatolu, au sarava tiko na yalo ni vosota vua na dautulitukuli. Ni cataki koya tiko vaya na tete, qai se rawa tiko me vosota, me bulia vou tale tiko. Dina ni lako tiko vei Isireli na itukutuku. Ia vei keda sara tale na tamata vakabauta. Sa dina. Ena vuvale vakabauta. Ena vanua, se matanitu. Ni nona kece tu na Kalou. Da raica so na ka dredre da curuma, na tauvimate, se na draki e dau yaco, na draki leca ni vanua, na cagilaba, na waluvu, se na ualoka. E levu e so na gauna, a oti na Winston, au wavokiti Viti. Me dua na macawa, mai na veivanua taucoko, Vanuabalavu, o Koro, o Ovalau. E a qai rogoca e dua na italanoa, e dua na italatala, ka vaqo, lako yani e dua na koro, na loma i Viti Levu qo. Sa dabe tu i tuba e dua na turaga, sa sega ni via curu tu i vale, ai sa sega mada ga na vale. Sa sega ni sa bale kece na yasana taucoko ra, e, io. Sa rai cake tu ga. E ka veitalatala e dua na ivakatawa. Na turaga ya, qori sa cudruva tu na Kalou. Sa sega ni via curu tu mai valenilotu. A dau lotu tu. Qori ni na levu ni nona rarawa, baleta nona vale sa vakacacani, nona iteitei levu sa vakacacani. Sa da tamata vakabauta, meda vakavinavinaka tiko ni Kalou e se tarai keda tiko, e? E rawa ni vakacacataki keda, buli keda vou tale, mai na noda bula druka malumalumu ni da lesu na vatutusa kei na veivutuni. Na tarabi ni veika e tarai kemuni na suka mai na cakacaka, o keda da tauvimate, vaka kina o keda da curuma tiko na lauqa ni bula, ni sa sega na ilavo. Meda kila tiko na Kalou e sega ni yali. Kevaka ga o raica donu ga na Kalou o vakabauta tiko, ka kila na ka e cakava tiko, o na sotava tiko na dredre, na mosi, na rarawa. Ia e kamikamica tiko, baleta o kila na Kalou vakaitamera buli lomalagi kei vuravura oqo e bau rawa vua. O yau na baca ni qele, na kuvu ni soso, ko na ka sa sega oqo, se rawa vua me a bau tarai au tiko. A dua na ka meda vakalagilagia kina na Kalou. A qai kena cavacava beka meu kaya, ni kaya toka o Aisea na 64 tikina e 8, ia oqo kemuni Jiova, ko i kemuni na dautulikuro, Ia koi keimami kece ga na cakacaka ni ligamuni. Ke bale me da, o keda kece da sa soli bula vua na Kalou levu oqo. Da laiva vua na Kalou na ka kece e yaco tiko vei keda. Baleta ena yaco na veigauna dredre vaya, na daku dredre vaya, ena qai yaco mai na gauna vinaka ka vakaibalebale tiko ga kina. A vakauasivi ke da curuma tiko na dredre se da mani mate koso sara kina. E dua na bula talei cake, uasivi cake mai na bula oqo, eda na vakaivotavota kina vata kei koya. Koya ga na noda vata tiko. Totoka, vinaka vakalevu, Talatala Qase Naivalu. Sa dua na ka taleitaki baleta da kila ni sa da lako tiko ga vua na Kalou. Se ko mate koso, se cava na ka yaco, o sa lako tiko ga vua na Kalou ena mataka ni siga. Qai dau tutu, so sa ka nanuma saka ni sa ka viavia Kalou, sa ka nanuma saka dua na ka. Sega, laiva na Kalou me Kalou tiko ga, keda o keda tiko ga ena mataka ni siga. Ni da vakai na vakasama era cavuta tiko na turaga talatala qase na, ko na dau tuli bilo. Io, io. E talei vei au na ka era cavuta tiko. Baleta na tete ya, e tiko e ligana. E tiko e ligana. E tiko ga e ligana. E sega ni lutu tu, e tiko ga e ligana. Ia tiko tale ga vua na kaukauwa kei na lewa ga. Ia ko iko a veisau mada kemu rairai. Vakai. O tiko buli keda. Era talanoa tiko, au vakasamataka tiko na ka e cavuta tiko na Iperiu, e. Ni sa i koya na Kalou, e. Sa vosa vei ira na noda qase. Ena sala e vuqa kei na ivalavala e vuqa. Sa qai kaya o koya, ia na gauna i ei, kena ivosavosa vei keitou, e. Na gauna sara ga i ei. Gauna sara ga tou veirogoci domo tiko qo. E sa tiko tale ga na domo ni Kalou vei keda. Au vakaraica tiko na gauna, ia, ena gauna oqo sa vosa mai kina vei keda ena Luvena. Ko Jisu Karisito, e? Sa qai tekivu vakamacalataka o koya ka volavola oqo vei ira na Iperiu. Ko cei o koya? Ko cei o koya? Sa dina. Ia qai lai serelaka tiko o Joni, au vakasema tale tiko ena nodra ivunau. Au kaya kina, e sa vakaikanakana dina i yaloqu. Ena domo ni Kalou, koya e rogo wavoki tiko. E vosa vei keda ena nona vosa. E vosa vei keda ena cagi, era cavuta tiko na turaga talatala. E vosa vei keda oqo vei Kovidi. E dina ga ni ka e da rawa ni kaya beka ka vakayago, vakatamata. Ia, da sa rawa ni kaya e vatavata tiko mai ni domo ni Kalou vei keda. Sa dina. Me mai tuli keda me vaka era cavuta tiko. Me tuli rai keda kina me da yaco, me da vaka, me vaka na lomana. Vinaka vakalevu, tale. Vei kemuni na wekai keitou, kemuni sema tiko mai. Qo dua na vatavata, baci rogo tiko ni kina na domo ni Kalou. Ko gona na wekaqu, sega ni se bera, o koya e tu vakarau me na sotavi iko. Vanua iko dabe kina, iko dabe na vakabauta. Iko dabe na vakabauta, ciqoma sara ga na veiulutaga ni masu iko vakavakarau mai kina, me na masulaki na mataka nikua, keitou tu vakarau me veisotavi. Keitou domo tiko ga ni Kalou vei iko, me rawa tale ga ni bau yaco vei iko na Kalou me veivuke ena mataka ni siga edai. Talatala Qase Tui, e so na text sa toka oqo ena mataka nikua. Matai, na bula ni vuli nei Kitione. Matai, na bula ni vuli nei Kitione. Na kena ikarua, na vakavakarau kei na vuli lesoni vei Viliame me baleta tale tiko ga nona veitarogi. Kila sa yaco tiko mai na macawa oqo. Masulaki mada ga e rua na bula ni vuli ya, dua o Kiti, kena ikarua o Vili, ena mataka nikua. Tou sa cuva ena masu. Keimami sa yalo vakacegu ni keimami kila, Turaga, ni ko i kemuni na vu ni vuku. A itakataka ni veika vinaka kece ga, kaya na nomuni vosa, kemuni na tama ni vuku kei na yalomatua. Sa sega ni dikevi rawa. Keimami sa duavata, Turaga, na vatavata oqo me keimami cabora na nodrau bula. Na kerekere tiko mai oqo, Turaga, me baleta tiko na nodrau vuli, cakacaka ena sasaga ni bula torocake. Keimami yalo vakacegu ni ko i kemuni na Kalou ni sa dau vakavouya na ka kece ga. Keimami sa nanumi rau kina vei kemuni edaidai. Keimami nanumi Kiti na nona kerekere, nona gagadre. Vaka tale ga kina vei Vili na nona vuli lesoni. Keimami sa vakacegu ni keimami kila ni keimami lako mai vei kemuni. Kaya na nomuni vosa ni keimami sa vakaliuci kemuni. Oni yalataka na Kalou ni o kemuni ko ni na solia na ka kece ga oqo me kena ikuri vei keimami. Keimami vakavinavinakataka dua na soro ni tei ni vakabauta sa teivaki tiko na lomadrau kei na yalodrau. Me vaka kina oqo na kerekere kei na gagadre sa vakabasikataki. Ka keimami yalo vakacegu ni kaya na nomuni vosa me keimami veivuketaka, neimami icolacola me keimami vakayacora kina na vunau i Karisito. Ena mataka edaidai, ena vatavata ni veiqaravi oqo, keimami sa domo dua ka domo vata tiko kina ena vakabauta, ka sereka tiko yani kina vei rau, Turaga, na bula vinaka, na vuku kei na yalomatua me rau savotai ka vakalougatataki kina ena mataka edaidai. Keimami sa cavuta tale ga vei rau na sautu, keimami cavuta tale ga vei rau na vuku kei na yalomatua, na kaukauwa kei na kalougata ni bula me sa nodrau ena mataka edaidai. Keimami sa vakarokorokotaka kina na yacamuni. Keimami masu ena vuku ni yacamuni Jisu Karisito, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. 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 Talatala Qase Naivalu, o Asaeli ena veilewai tiko ena vula oqo. Kerea ni nanumi tiko na nona kisi ya. Kena ikarua o Josefa mai Yaroi, Yaroi sara mai Savusavu, e. Nona kerea tiko ga me tarai cake na nona bula vakayalo. Matai ga o Aseli na veilewai, kena ikarua o Josefa na bula vakayalo. Keimami vakavinavinaka na neimami Kalou ni veika kece ga sa vakaraitaki mai me vaka na nodra vakabauta kei na neitou vakabauta. Keitou vakavinavinaka na Kalou ni oni na sotava. Matai sa i koya na veilewai nei Asaeli, sa tu ga ena qeteqete ni ligamuni. E nomuni na lewa, e nomuni na yalo, e nomuni na vakasama, na vakatulewa ni mataveilewai, ka vaka kina vei ira era qarava na kisi. Keimami sa vakararavitaka vei kemuni. Keimami sa kerea na veivuke vakayalo mai vei kemuni, ni oni na vakayacora na nomuni lewa na Kalou ena dodonu ni nomuni lewa, me vaka sa vakaraitaki mai, kila tiko na cauravou o Asaeli na Kalou na veika beka e nanuma, ni rairai sega ni vaka na veika e beitaki kina. Ia keimami sa kila na Kalou ni oni sa kila na ka kece ga, ni vakataudeitaki koya, ni vakaukauwataki koya, ni ceguvi koya na Kalou ni na curuma na draki ni veilewai oqo, ka me sa vakaukauwataki cake tiko ga na nona bula ni veiwekani vakayalo kei kemuni, me yaco me nomuni tamata qaqa veigauna mai muri. Vaka kina vei Josefa na Kalou, ena nona gagadre titobu, na gagadre sa rui bibi ka talei, sa i koya na nona bula vakayalo ena kena toroi cake. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vakatakilai kemuni tiko vua. Vinaka vakalevu nomuni na vakamikamicataka na nona wilika na nomuni vosa. Vinaka tale ga vakalevu na nomuni vakadaberi koya vakalevu me tekiduru ena masu, sa i koya na sala ena vakaukauwataki kina na nona bula vakayalo ni veiwekani kei kemuni, kei na nona lolovaki koya na Kalou ka vaka kina veika e gadreva vei kemuni. Keimami sa vakavinavinaka kina ni ka kece ga ni bera ni keimami kerea oni sa kila oti, mo ni yalololoma na Kalou ni sauma vei rau na turaga rua se na cauravou rua na Kalou, na me vaka na dina ni nodrau vakabauti kemuni, ka vaka kina me vaka na neitou masu ni vakabauta. Keitou sa vakabauti kemuni kina ena yaca i Jisu Karisito na Luvemuni, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. Emeni. Talega se Tui, na rua tale text e tarava oqo. O Vasemaca mai Nacekoro mai Savusavu. Ena vuku ni gagadre ni me vinaka na vuvale, vakatalega kina nodratou vuli na gone. Na kena ikarua o Inise, na sasaga me veisotavi na Kalou ena bula ni vuvale. Masulaki mada ga o Vasemaca vata kei Inise, nodrau vuvale kei na vuli mataka nikua. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na neimami Kalou, ni keimami sa vakabauta ka vakadinata ni kaya na nomuni vosa, kevaka e sega ni tara na vale ko Jiova, na oca wale ko ira era tara. Keimami vakavinavinaka na bula nei Vasemaca ni sa lako donu mai vei kemuni mataka daidai. Keimami sa vakacabori koya vaka kina ki vei kemuni na Kalou. Nona gagadre, keimami kila Turaga ni keimami sega ni lecai ka, keimami sega ni rawa tale ga ni levea na veibolebole eso ena dau basika na loma ni matavuvale. Keimami yalo vakacegu ni keimami kila Turaga ni keimami lako mai vei kemuni, kemuni ko ni sa dau veivakacegui vakavinaka sara ga. Ni sa masulaka kina na nomuni vada, na nona bolebole sa tu ena loma ni matavuvale. Keimami sa vakavinavinakataka ni kaya na nomuni vosa, kemuni na vu ni vinaka. A isolisoli vinaka kece ga e lako mai vei kemuni. Keimami kerea me vakaukauwataki na nomuni vada, na bolebole e tu ena loma ni matavuvale, kei na sasaga me tarai cake na bula ni veiwekani, bula ni veimaliwani, kei na bula era tubu cake kina na isolisoli, era tubu cake e dua na loma ni vuvale, sinai kina na nomuni loloma, vakabasikataki kina na nomuni vinaka na Kalou. Keimami sa vakacabori iratou kina vei kemuni ena mataka ni siga daidai. Keimami nanumi Inise, vakatalega kina vei kemuni kei na nona matavuvale, nona qaravi na isolisoli ena vuli. Keimami sa vakararavi vaka kina ki vei kemuni. Keimami sa kerea Turaga me soli tale ga vei koya na nomuni vada, veivakaukauwataki vakayalo sa mai vei kemuni. Koi kemuni na Kalou e kaya na nomuni vosa, kevaka e tu vei keimami na vakabauta, e vaka mada ga na sore ni mosita, sa rawa vei keimami, keimami tosoya na veika lelevu. Keimami sa dina ka dei neimami vakararavi vei kemuni. Vakalougatataka na matavuvale oqo, e rua, nodrau kerekere, nodrau gagadre. Mo ni sa vakatakilai kemuni kina na Kalou edaidai. Keimami sa masu ka vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni, emeni. Emeni, emeni. Talega se Naivalu, au kila ni levu tiko na kerekere lako mai oqo baleta na vuvale, vakatalega kina na qaravi vuli. Baci toka oqo e rua, o Mek, me veisotavi na Kalou ena nodratou bula ni vuvale, vakatalega kina nodratou vuli na gone. Kena ikarua dua tale kerekere tiko oqo o Asena, bula tale ga ni vuvale. E rua na matavuvale ya, matavuvale nei Asena, matavuvale nei Mek, keirau ni masulaki mada ga e rua na kisi ya. Keimami vakavinavinaka tale tiko vei kemuni na neimami Kalou, na vuvale taka ga mai vei kemuni. O ni a vakatulewa duadua ga kina, ka sa tu vata tale tu ga na kena ituvatuva me bulataki kina na vuvale ena kena vinaka duadua. Ia kevaka e vakayacori na nomuni lewa. Keimami kila na Kalou ni keimami tamata ga dau tu na druka kei na malumalumu. Ia keimami vakavinavinaka na masu e rua sa gole tiko mai na Kalou, na matavuvale nei Mek, vaka kina na matavuvale nei Asena. Keimami sa vakararavitaka na vuvale e rua oqo na Kalou ki na qeteqete ni ligamuni, mo ni yalololoma Turaga, ni tou vakataudeitaka edaidai ni keitou kila na iwali ni leqa kece ga ni vuvale sa tu ga vei kemuni. Turaga Jisu, keitou gadreva na veivuke vakayalo mai vei kemuni. Keitou kerea tale ga na Kalou na nomuni Yalo Tabu mo ni cakacaka mana, mo ni yalololoma na Kalou ena kena vakataucokotaki na veika ni matavuvale na vuvale e rua. Ni serauni iratou, ni vukei iratou na Kalou, me ratou sa vakaraici kemuni matua. Turaga Jisu, kemuni o ni na vakatekivuna, o ni sauma tale ga na vakabauta, me vaka na dina na nodratou vakabauti kemuni, a sa lako mai kina na kerekere na vatavata oqo. Keitou sa mai laveta yani na Kalou ena yalo e vakabauti kemuni, ni yalololoma, ni veisotavi na Kalou ena nomuni sala vakalou. Ka vukei iratou na Kalou me ratou yaco me ratou vuvale qaqa, ra nanumi ko ira na gone na Kalou ena gauna vou veivukiyaki era curuma. Ka mo ni yalololoma na Kalou ena vuku ni vuli ka kei na kila ka. Keimami sa kerea na Kalou mo ni veivuke kina vei iratou na gone na vuvale e rua. Keimami sa masu ena vakararavi, masu sega na yaca tani, na yaca i Jisu Karisito ga, na Luvemuni, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni, emeni. Emeni. Talatala Qase Tui, dua tale ga na cauravou oqo, o Andrea. Andrea kerea tiko o koya na masulaki nona bula vakavuli. Kena ikarua na vuvale na kai Macuata, e. Na vuvale levu oqo na kai Macuata, kerei tale tiko ga me masulaki na nodratou sasaga ni bula vakavuvale. Vaka tale ga kina veivakatorocaketaki. E rua na kisi ya, o Andrea na bula vakavuli kei na matavuvale na kai Macuata. Sa masu, keimami sa lako vata mai vei kemuni ena vakabauta ena mataka edaidai Turaga, ni ko i kemuni na Kalou ka kaya vei keimami nomuni vosa, na ka kece ga me vakatakilai vei kemuni. Neimami kerekere na masu, dau cikecike na vakavinavinaka. Sa vakacabora vei kemuni Turaga na rua na kerekere sa vakacavutaki tiko oqo. Mami tataunaka na bula nei Andrea vei kemuni, na nona gagadre. Mami kerea na nomuni veivuke na Kalou, na veivakaukauwataki, taumada vakayalo me nona ivotavota, ni veivakararamataki tiko, vakauasivi na Kalou na mata ni yalo, me vakaliuci kemuni, ka raici kemuni, ni ko i kemuni ko ni sa dau tekivuna ka sauma vakavinaka tale ga na neimami vakabauta, neimami vakararavi vei kemuni, nona kerekere kei na nona gagadre na Kalou, ni veisotavi kina ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Keimami sa rekitaka ni keimami kila keimami sega ni lako cala mai. Sega ni lako cala mai na nomuni tamata, sa lako donu tiko mai me lako mai, mai tauca ena rukuruku ni yavamuni ena vakabauta kei na vakararavi. Mo ni sa takoso ka vakatakilai kemuni kina na Kalou. Keimami sa nanuma tale ga vei kemuni na matavuvale levu oqo na kai Macuata, na nodratou gagadre vakamatavuvale. Kemuni na Kalou ni neimami matavuvale, kemuni tale ga na neimami Kalou ni sasaga kece ga. Keimami sa masulaka kina vei kemuni edaidai na matavuvale oqo, na veika eso eratou nakinaki, tuvatuvanaki kina, tatadrataki, lalawakataki. Keimami yalo vakacegu ni keimami kila na nomuni vosa sa tu ena edaidai, ni keimami vakarogotaka vei kemuni neimami sala kece ga kei na neimami cakacaka kece ga. Ko ni sa dau yalataka tu ga na Kalou, ni ko ni na vakadodonutaka ka vakataudeitaka. Vukei iratou kina na Kalou na veisasaga lelevu, lalai, na kena cakacakataki, ka vaka tale ga kina na kena vakaiyautaki. Keimami yalo vakacegu ni ko i kemuni e nomuni na siliva, nomuni na koula, e nomuni na bulumakau udolu na veiulunivanua. Ni sotavi iratou kina Turaga edaidai. Se mataqali veivakatorocaketaki cava ga ka ratou nakinaki tu kina Turaga na matavuvale oqo. Keimami sa duavata ena vatavata ni veiqaravi oqo kei na kena veiwekani sa sema masu tiko na siga levu edaidai, me ratou sa sotavi mai vei kemuni Turaga ena nomuni vosa ni yalayala, ka ko ni kaya ni keimami lako mai vei kemuni, me keimami biuta vei kemuni, ni ko ni sa nanumi keimami na neimami Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga, vinaka vakalevu na nomuni veisotavi na qaqa ni masu oqo ena vanua sa vagolei kina edaidai. Keimami masu ena vuku ni yacamuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Talatala Qase, na ivalu o Save e mosi tiko na yavana imatau, e. E mosi kaukauwa tiko, e sega tiko ni cegu, a vuki mosi ga. Kena ikarua o Maria, dua na nau, e dua na ka e tubu tiko na loma ni nona kato ni gone. Vaka e dua na vuce e koto nau kina. Keirau ni masulaki mada ga e rua na kisi qo. E Maria. Vinaka vakalevu Turaga na yaca e rua sa soli tiko mai, na yaca i Save ena vuku ni tauvimate, yavana vata tale ga kina na nomuni vada o Maria ena vuku ni kato ni gone. Na Kalou, na vanua sa yaco kina na tamata, sa tu ga kina na nomuni kaukauwa kei na nomuni cakacaka mana. Keimami sa vakararavitaka vei kemuni. Keimami vakararavitaka na vakabauta, keimami kerea na nomuni veivakabulai. Ka cavuta na yacamuni Jisu Karisito, na yaca era rai kina mataboko, ra rogo na didivara, na wamalai kei na mate sara era tucake, koya sa bugi vua na ibulubulu, ni vakatucaketaka. Oi kemuni na isevu ni tucake tale, mo ni yalololoma, ni cakacaka mana mada ena nodrau bula na veiwekani qo, vei Save vaka kina vei Maria, ka mo ni vakataudeitaka tale na bula vinaka na Kalou. Ka me rau kila, ka me rau kauta yani na nodrau vakanuinui taucoko kei na vakabauta taucoko, ni oi kemuni ga ko ni na ia na veivakabulai, ka ko ni na vakalesuya tale mai na bula vinaka, na kaukauwa, na kena tomani na qaravi itavi. Keimami sa nuitaki kemuni, keimami sa vakabauti kemuni, ni ka sa dredre vei keimami na tamata sa rawarawa duadua ga vei kemuni. Keitou sa kauta yani kina vei kemuni ena vakabauta kei na vakanuinui, ena yacamuni Jisu, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. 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 Talatala qase, Tui, o Lio vata kei Liku, na nodrau sasaga ni via vakaluveni. Oti qo e 4 na yabaki na nodrau vakamau. Se bera tiko ni rau vakaluveni. Kena ikarua o Inoke tauvivuvu tiko, sa oti qo e 3 na macawa. Na kena balavu sega tiko ni cegu na tauvivuvu, e. So kerea mada ni masulaki rau na kisi ya. Emeni, emeni. Meda sa masu. Keimami sa cabora na vuvale nei Lio vata kei Liku, Turaga. Edaidai na nodrau gagadre ni vakaluveni. Keimami vakavinavinakataka Turaga, ko ni sa vakadinadinataki kemuni oti. Na veikato ni gone taucoko e lala ka ra tagici kemuni, kemuni Turaga, ko ni sa vakadinadinataki kemuni oti, ko ni dau vakatawana. Turaga, ena vakabauta ena siga levu edaidai, keitou sa duavata kina kei na matavuvale oqo, kei ira sa masu sema tiko mai ena vuku ni gagadre taucoko na Kalou. Keimami sa kerea Turaga ni sotavi rau na matavuvale oqo, me vaka sara ga na nodrau gagadre vei kemuni. Na nomuni vosa ko ni kaya Turaga, ko ni sa dau vakamamautaka. Na yalo sa dau gagadre, ko ni vakamamautaka sara ga na veika vinaka. Turaga, ni vakayacora sara vei rau ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Siga levu oqo Turaga, keimami sa sereka vata yani kina na bula kei na nomuni veivakatawani, me vaka ga ni o kemuni ga ko ni dau solia na isolisoli vivinaka kece ga. Keimami sa tu vakarau tale ga na Kalou, keimami sa nanamaki tu me keimami na rogo tukuni yalo ni ko ni sa sotava na matavuvale oqo. Vinaka vakalevu Tamai keimami, keimami sa tataunaki tale ga Inoke vei kemuni ena nona bula. Keimami kerea tale ga Turaga nona gagadre, nona kerekere, ena yaca i Jisu, ni segasega na ligamuni, sega ni lekaleka na ligamuni, mo ni dau vakayacora na veivakabulai. Keimami sa vakarota tale ga Turaga na waka ni mate ni vuvu, vauci koya e vakabalavu tiko mai. Ena yaca i Jisu, me rusa, me mate, me cavuivuvutaki. Yaco na bula vua na nomuni tamata ena siga levu edaidai. Oqo na neimami masu, keimami sa ciqoma ena vakavinavinakataka na isau ni masu oqo na Turaga. Ena vuku ni yacamuni Jisu Karisito, na neimami Turaga, neimami iVakabula duadua ga. Emeni, emeni. Emeni. A mai toboki keda koso ko gauna ena mataka ni siga nidai, se na yawa ni masu oqo. A vakavinavinakataki tiko na nodrau bula na itokani ena vuku ni veiqaravi ena mai cava tiko vei keda. Na loma ni veimama mada ga ni miniti oqo, na solia tiko vei rau me rau veivakamocetaki yani kina. Cava ga e bete vei rau na turaga, veivakauqeti ena vuku ni lotu ena siga ni mataka, ena lewe ni vavakoso, ka vakauasivi tale ga na ituvatuva na loma ni macawa, na tekivu tiko vei tale ga se tu ena mataka nikua. Malo vakalevu, au gadreva meu cavuta tale na vakavinavinaka na mataka nidai, ena vuku ni vatavata ni veiqaravi oqo, ni da mai veitomani, veitokani tu yani kina. Vei kemuni ga na dau sema tu mai ena domo ni veivueti, ena mataka tale ni mataka, ena veimama ga ni 6, vakanuinui vinaka tu ena dua tale na gauna tale ni noda veidovi, veiwasei ena vosa ni Kalou, da veitabei cake tu kina, veivakayaloqaqataki tu kina, ena gauna veilutuyaki bolebole, ka da bula curuma donumaka tiko. Kau vakanuinui ni da na sota vata tale ena kena gauna, ena vatavata ni veiqaravi ya, ena domo ni veivueti, ena mataka ni mataka, ena vakalougatataki keda vata tiko kina na Turaga. Vinaka vakalevu tale ga se tu, tale ga se ni valu. Vinaka vei kemuni ga na noda lewe ni lotu, na lotu Wesele, na vakanuinui vinaka ki na lotu na siga ni Turaga ni mataka, kei na veisiga ni Turaga na kena ituvatuva sa tu, me vaka na lewa sa tosoi cake tiko kina na noda ivavakoso. Me veimama, ni sa rawa ni da tara na veimama ni keda iwiliwili, kevaka e sivia na 100, me ra tiko ena valenilotu. Io, da vakavinavinaka tale ga vei kemuni o ni tauvimate, se o ni gadreva na veimasulaki. Talatala Iliesa Koroi, na noda vunivola ni veivakalotutaki, o ni sa na raica tiko na veivanua e veitosoyaki tiko kina, e drau vakadrau era sa vakabulai tiko na tauvimate ena isolisoli ni Kalou, sa soli tiko vua. Ka sa veitokoni tiko kina na veiqaravi ni valenivolavola, ka sa yaco tiko kina na veivakabulai levu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu tale ga Sinaivalu. Vei keda ga na sa sema tiko mai, kua ni calata na dua na rumu sa dau biu vakatikitiki toka mai na Moniti ki na Siga Vakarauwai, mai na 7 na kaloko matailalai ki na 5 na yakavi. E vakatabakidua sara baleta na kena masulaki tiko kina na nomuni veikisi, ke o ni se na veiulutaga eso o ni dau biuta tiko mai. Au vakabauta ni sa da sotavi tiko, vakamautaki tiko na bula. Sa vakanuinui vinaka tiko na siga ni qaravi Kalou na siga ni mataka. Da na marautaka vata tiko ena mataka nikua. Keitou na vakamoce tiko yani me yacova na noda gauna ka tarava. Ni tei moce mada, ni vakacegu vinaka. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.